kita. In Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, limabay siya two marahil, two in taud sin stage sin kabuhi' niya. Muna-muna Mu'tazila siya. Minig siya dayn ha pagka-Mu'tazila niya, miyagad siya ha aqidah Kullabiyah. Aqidah hi Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab. Pag'ubus minig na isab siya aqidah Kullabiyah, miyagad siya na amun aqidah sin manga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jari manga muslim dalam Islam, bang kitaun in manga kitab tarikh, manga kitab history, in mattan niya, duwa ra in stage sin kabuhi' hi Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Dayn ha pagka-Mu'tazila niya, nag-transfer siya pa Ahlus Sunnah, amura yadtu. Kita' in biya' sin kiyasulat hi Imam Abu Bakar ibn Fawrak rahimahullah. Ha lawm kitab تبيين كذب المفتري فيما نسب إلى الإمام أبي الحسن الأشعري. Laung hi Ibn Fawrak, murid ini hi Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Pasal in biya' malingkat ta dumugun pa manga parkala' ini, kabtangan sin manga murid hi Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, pasal sila in malikut, makakila ha guru nila. Laung niya, انتقل الشيخ أبو الحسن علي بن إسماعيل الأشعري رضي الله تعالى عنه من مذاهب المعتزلة. Meaning, in Imam Abul Hasan Al-Ash'ari dayn ha manga madhab sin Mu'tazila, pakain, إلى نصرة مذاهب أهل السنة والجماعة. Pagtabang sin aqida atawa ka madhab sin manga Ahlus Sunnah wal Jamaah. بالحجج العقلية. Labay dayn ha manga dalil aqli. Biya' hādtu. So, dayn didtu kakitaan mu, duwa ra in stage niya. Dayn ha pagka-Mu'tazila, sampay madtu pa Ahlus Sunnah. Bukun da sin claim sin kaibanan tu kunu'. Mayta' nila hinangun tu, pasal laung niya, minig laung hi Imam Abul Hasan Al-Ash'ari dayn ha pagka-Mu'tazila, miyagad siya ha Kullabiyah. Ubus-ubus dayn ha Kullabiyah, miyagad siya pa aqida sahiha. Dayn manga Asha'ira laung niya bihaun na zaman ini, bukun biya' sin aqida hi a third stage hi Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. So, mamikit sila na second stage, aqida battal. So, maka bang murid hi Imam Abul Hasan Al-Ash'ari pabissarahun, bukun bihadtu. Ha? Duwa ra in stage sin kabuhi' Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, dayn ha pagka-Ahlus Sunnah, dayn ha pagka-Mu'tazila, miyadtu pa Ahlus Sunnah. Pag-ubus unu in, mayta' na awn in pag-anu, manga sipat kawhaan ini. In accusation atawa ka tuhuma sin manga manunuhuma, laung niya in manga Asha'ira, limitan nila in sipat sin Tuhan pa kawhaan sadja. Manga Muslim, manga Islam, wayruun naglimit in Al-Asha'ira sin sipat pa Tuhan, sipat sin Tuhan pa kawhaan sadja. Wayruun. Wayruun. Mataud in sipat sin Tuhan. Mataud. Di' maitung sin pikilan sin manusiya'. Sumagawa' in kawhaan sipat, sipat kawhaan sin Tuhan ini, amun siyabbut hi Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, amun manga basic tuud sipat sin Tuhan, amun misan kaw di' na mag-ukab kitab magpaguwa' dalil kaniya, sa' tataymaun tuud sin akkal. Tataymaun tuud sin akkal. Sawpama in Allah wujud, awn in Allah. Misan kaw di' na mag-ukab kitab, umiyan kaw awn in Allah. Misan kaw di' na magpaguwa' Qur'an iban hadith, umiyan kaw awn in Allah. Sa' tataymaun sin akkal sin manusiya'. Bat bang wayruun in Allah, hati niya way Tuhan. So, bang mu kitaun in sipat kawhaan ini, maluhay siya matayma' sin manga bukun ulama, manga magsusuwat, magtatanum, magbibingit, hihindu' mu ini kanila, maluhay sumunup ini kanila. Maluhay nila matayma', pag-ubus, hihindu', pangadji' isab sin manga ulama, matarrang da isab kanila. Ha? Flexible siya ini. Hikaruwa niya, in sipat kawhaan ini, nag-summarize sin kasipat-sipatan sin Allah nasabbut ha lawm sin Qur'an. Bukun siya ini amuin duun tuput kawhaan dayn sipat sin Allah, bukun. Nag-summarize siya sin kasipat-sipatan sin Allah nasabbut ha lawm sin Qur'an iban hadith. Hikatū niya, bang mu kapahaman in sipat kawhaan ini, maluhay mu kapahaman in kasipat-sipatan sin Tuhan, di' kaw masalla' magpaham sin manga kasipat-sipatan sin Tuhan, dugaing dayn ha kawhaan. Mahinang siya guideline. Hipagpaham mu sin manga sifat dugaing sin Allah. So, bukun ini in manga sifat ini imbento hi Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Asal in manga sifat ini kiyawa' dayn ha lawm Qur'an iban Sunnah. Mayta' amu ini in present niya pa manga Mu'tazila, pa manga tumpukan ahlul bid'ah zaman niya yadtu, manga tumpukan falsafiyah, manga philosophers, nagbabarud-barud amun hati niya, lumugu sin agama Islam. Karna' in manga tau yadtu, di' na magkahagad. Sawpama, in tau magbichara, di' magkahagad ha Qur'an iban hadith. Pakahagarun mu siya sin awn in Allah, katu' ku, biyari niya. Umiyan kaw, قال الله تعالى، والله، إن الله خالق كل شيء. Nagbayta' in Allah ha lawm sin Qur'an, in Allah Subhanahu wa Ta'ala siya nagpapanjari sin unu-unu katan. Unu kaw sin tau, unu laung in Qur'an niya. Kaya kung magkahagad ha Qur'an mu yan. Umiyan isab kaw na قال النبي صلى الله عليه وسلم, nagbayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadith, bini, bini, bini. Hisiyu laung hi Muhammad, yan, yan, magkahagad siya. Tapi ikaw magpakahagad ka na sin awn in Allah. Pagkatuhan sin Allah. Tantu labay ra ha dalil akkal. Way na choice mu. So, awn accusation sin kaibanan manga manusiya', hati niya Asha'ira, piyauna in dalil akkal dayn sin dalil naqal, atawa ka dalil dayn ha Qur'an iban hadith. Bukun. Sumagawa', iyusalan sadja dalil akkal, supaya in manga manusiya' di' magkahagad ha Qur'an iban hadith, makatayma' sila sin dalil ha Qur'an iban hadith. Yadtu lang siya kasimple, manga pastor mu na Islam. Karna', bang kita mabaya' umingat sin Al-Asha'ira ini, sin aqida niya, bilang Ahlus Sunnah wal Jamaah in manga Al-Asha'ira ini, subay ta pangadjiun ha manga ulama, amun ulama Asha'ira. Ayaw kaw makasubu sin parkala' Asha'ira pa manga ulama marugal ha Asha'ira. Na, di' kaw makahati. Sawpama, mangasubu kaw sin pagbingit, in asubuhun mu doktor. Di' kaw kahinduan sin doktor biya' diin magbingit, iban magbukud. Subay in asubuhun mu, manga magpawasnig, ampa kaw umingat, magbingit, iban magbukud. Yadtu ra isab in, bang kita mangadji' aqida Asha'ira. Bang kaw mangadji' Asha'ira, asubuhun mu manga ulama sin Asha'ira. Kabayaan mu hatihun in Sufiya, asubuhun mu manga ulama tasawuf. Yan. Di' ba sin manga dugaing? Adapun in kabtangan al-abid wal-ma'bud wahid. In yan mataud manga aqwal sin manga ulama tungud sin parkala' yan. In yan kabtangan hi Ibn al-Arabi. Muhyiddin Ibn al-Arabi. In Ibn al-Arabi, tanuk tanyag awn duwa. Awn Abu Bakar Ibn al-Arabi, awn Muhyiddin Ibn al-Arabi. Sibu'-sibu' sila in Spanish karu. Yan ha Andalus. In Abu Bakar Ibn al-Arabi, amu in nagpaktulan sin kitab Al-Aridatul Ahwazi. Amu in first tuud nagsharah atawa ka nagnilay sin hadith Jami'ut Tirmidhi. Hadith Sunanut Tirmidhi, Imam Tirmidhi. Qadi siya, Abu Bakar Ibn al-Arabi. Awn isab Ibn al-Arabi, amu in Muhyiddin Ibn al-Arabi. Ahli tawhid, ahlul ma'rifah, Sufi. So, in manga kitab niya, mataud manga kitab niya, piyagluunan sin manga tau, amu in marugal kaniya sin nahinang fitna, kiyarugal kaniya sin kaibanan manga tau isab. Yadtu. Laung sin kaibanan manga ulama, in al-abid wal ma'bud wahid, in yan insert na sadja pa lawm kitab hi Muhyiddin Ibn al-Arabi. Allahu a'lam bissawab. Sumagawa' laung isab hi Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani rahimahullah, in al-abid wal ma'bud wahid ini, subay mu pahamun siya majaz. Bukun literally. Bang mu siya pahamun literally, masyirik kaw. Bat in siyumba iban sin nanumba, tunggal. Syirik na sa yadtu masa tampal-tampal. Sumagawa' bang mu pahamun siya majaz, tarain, awn tiranan mapaham mu siya, di' kaw masyirik. Tunggal, hambuuk, in ipun, iban tag-ipun. Unu siya? Bang kaw makadtu pa kawman, laung yan, ku sin tau didtu na in nakura' iban raayat sin kawman ini na hambuuk. Unu in maksud niya yan? Hambuuk in nakura', amu na in raayat, in raayat amu na in nakura'. Bukun. Hati niya na hambuuk, close tuud sila. Close tuud sila. Ha? Hati niya kahalan sin katan raayat, kiyahahatihan sin nakura'. In manga raayat isab nagtataat tuud pa nakura'. Iban sin manga bihadtu na description niya. Bihadtu. Hati niya, nahahambuuk in pangatayan nila, nahahambuuk in pikilan nila, nagtatabang tuud sila, naglalasah tuud sila. Na in wahdah, al-wahid, al-abdu wal-ma'bud wahid. In ipun iban tag-ipun hati niya tunggal. In katunggal ini bukun katunggal dhati, bukun katunggal sin dhat pakiyanun. Sawab katunggal siya ha pagkasuuk. Kasuuk, manunjuki pa kasuuk siya. Hati niya, in ipun iban tag-ipun masuuk siya bang in ipun sawasa in pag-ibadat niya pa tag-ipun kaniya. Biya' ha yan in kahukuman niya. Dilayan hi Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani rahimahullah ha lawm kitab, kabakan man ha lawm kitab Al-Qawa'idul Kashfiyah. Allahu a'lam bissawab. Tingkatan, katumtuman ku tuwan, tagmataud biya' pagkarambuan nung di' na makukit in manga lilayan in manga tuwan, di' kami di' na kamuli na di' pa tuwan, Insya Allah. Manjari awn ini masawa jadwal. Ya, siyupak sila bukuru. Unu-unu in aturan. Sara' ka ini atawa ka bukun na sara'. Biya' sin awn may kita katan mapatay, ha? Awn may ubus basa sin Qur'an. Guys, ha? Ikaruwa bang sa yadtu pamampang, basahan na man siya Qur'an. Sa' jikil-jikilan na. Na, jimawa' in guru, guru ku labi afdal in yaun. Labi afdal, na, wa' na katuwi na. Yes. Sa'. Bismillahirrahmanirrahim. Tungud ha pagbasa Qur'an ha mayat. Ha before siya hikubul, iban puas siya hikubul. Unu in hukuman niya? In hukuman niya yan sumandig ha. In hukuman niya yan tuminggil ha parmasalahan, unu ka in pagbasa Qur'an yan sumampay pa mayat atawa ka di'. Didtu in puunan sin parmasalahan niya. So, in manga Ahlus Sunnah wal Jamaah ha lawm bakas namu' nabasa, Fatawa Ibn Hajar Al-Asqalani fil Aqidah, niyukkil niya, in majority sin manga Ahlus Sunnah wal Jamaah, in fatawa nila, in aqidah nila, sumampay in pagbasa Qur'an pa mayat. Pagbasa Qur'an sin buhi' pa mayat, sumampay. Allah. Awn sadja kaibanan manga ulama, piyagsharat nila in subay hiniyat, hilimpal in niyat sin nagbasa Qur'an, in basahan ku ini, in Qur'an basa ku ini, ya Allah, hinangan in pahala niya ini, hadiya ku pa amu, mayat niya, masi sumampay. Adapun in Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, in hakikat niya, in kamattanan niya, misan di' magbihadtu, jukup na niyatun sadja. Niyatun sadja in pagbasa Qur'an niya, hadiya ku pa mayat, sumampay na siya in pahala niya pa mayat. So, sibu' na siya basahan, amu in may pakiyakubulan atawa ka puas na kiyubul. Adapun bang ubus na kiyubul, basa Qur'an, ha daig kubul, atawa ka ha way, in yan manjari. Manjari. Laung hi, liyukis hi Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyyah, rahimahullah, laung kitab niya Ar-Ruh, riwayat hi Al-Khallal, rahimahullah, كانت الأنصار إذا مات لهم الميت يختلفون إلى قبره يقرؤون القرآن. In manga sahabat Ansar, sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang sila pagkamatayan, pagkamulahan, atawa ka pagkaudjulan, magkadtu sila pa kubul, magbasa Qur'an. Allah. Magbasa Qur'an sila, magkadtu pa kubul. Sahabat yan in maghinang. Manga murid sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na bang ini liyangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in manga biya' ini, labi makahati in manga sahabat sin bang unu in liyangan sin Rasul. Di' kita makajari mangliyu-lakan ha manga sahabat. Agama. Kaminsan hi Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, kay, Ibnu Qudamah Al-Jawhari rahimahullah, mujtahid da isab iban niya, miyagad sila nangubul. Miyagad sila nangubul. Ubus man nagkubul, awn buta nagbasa Qur'an ha daig kubul. Imiyan magtuy in Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, bid'ah. Piyalang niya in nagbasa Qur'an niya, karna' bid'ah. Ani, muhung na kailu in nagbasa Qur'an niya. Subhanallah. In kissa ini, ha? Na bang ta patugtugun, pugtulun na in didtu in kissa ini, na asal bid'ah in magbasa Qur'an. Sumagawa', bukun tuud tugtug didtu in kissa ini, awn palangkusan niya, awn pasugpat niya. Pag-uwi' man hi Imam Ahmad bin Hanbal kan iban hi Ibnu Qudamah al-Jawhari rahimahullah. Iyasubu siya hi Ibnu Qudamah, "Ya Aba Abdullah, kaingatan mu kalu niya in rawi hadith, magririwayat hadith, amu in pagngānan Mubashshir al-Halabi rahimahullah?" Ada humun laung Imam Ahmad bin Hanbal. "هل تكتب عنه شيئا؟" Laung hi Ibnu Qudamah. Magsulat kaw hadith dayn kan kuwan yan, dayn kan Mubashshir al-Halabi? Huun, laung hi Imam Ahmad bin Hanbal. Thiqah, hati niya reliable na pagriwayat hadith hi Mubashshir al-Halabi. Ay, na laung hi Ibnu Qudamah al-Jawhari rahimahullah. Awn laung niya hadith riwayat bayta' laung niya hi Mubashshir al-Halabi yan. Sin in Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, waktu siya sung mawafat. Abdullah ibn Amr ibn al-As, panuntum, wallahu a'lam, atawa ka Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar, atawa ka Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, asung siya mawafat. Nagwasiyat tuud siya mikibasa panagnaan sin Suratul Baqarah, harampal pa ū niya, ubus niya kubul, ubus niya kubul. Mikibasa Suratul Baqarah, harampal pa ū niya, iban kahinapusan sin Suratul Baqarah, harampal niya pagsikahan. Na in panagnaan sin Suratul Baqarah, Qur'an. In kahinapusan sin Suratul Baqarah, damikkiyan Qur'an. Ay, di' maana maytu' iliangan magbasa kaw Qur'an, kubul. Wasiyat sin sahaba. Na, unu in pagdungug hi Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah sin biya' tuud in agi niya, kadtu laung niya in butak kaina tau niya, unu pagbasa ku iyan ku bid'a. Kadtu laung niya, daa ka siya. Yan na siya, magbasa ka na siya Qur'an. Bihadtu in manga ulama nakauna yan, nakauna. Misan siya nag-iyan na bid'a, bang mu siya kapaguwaan dalil, taymaun niya, kadtu laung niya, lagay, papabasa magbalik. Tuguti na magbasa, yan na siya kung bid'a. Imam Ahmad bin Hanbal. Karna' insya Allah, bang kita hati niya, niya magad ha manga salaful ummah, kita magsipat, biya' sin sipat sin manga salaful ummah. Karna' Imam Ahmad bin Hanbal. Tungud ha pagbasa Qur'an. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Matun waktu, awn tuwan, magpangasubu, insya Allah. Duwa. Last na ini, ha. Pag-ubus ini pangasubu na kamu, na duwaa na kita. Bat kaingatan bin kaibanan manga amangan, ngadun na. Mula tuwan in pangasubu. Unu in pagbiddaan sin Wahabi sin iban sin Bindusi? Binduisi. Wahabism. Unu in pagbiddaan sin Wahabi sin Wahabi. Iban sin Binduism. Bindu. Bindu. Basta mari. Yung mga sulatan niya, masha Allah. Pagbiddaan sin Wahabi sin Hindu. Bendoism. In terms of Bendoism. Amu sa ini, in terms of sin principles of faith, kung ini sul masala. Malingkat in kalimat yadtu, ba'gu. Bismillahirrahmanirrahim. Tungud sin Benduism, na biya' pa ku dum ini jumud. Benduism. Allahu a'lam, way ku ya, na pangadji', way ku nabasa. Benduism. Tungud sin Wahabism, hati niya Al-Wahabiyya. Mahum pagtawagun Al-Wahabiyya ini, amu in manga manusiya' miyamagad ha panghindu' atawa ka papanaw hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ha? Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, siya amu in revolutionary sambatan da hi Pak Tuan Abdul Baqi. Ustadz Abdul Baqi, hafidhahullah, in yan. Revolutionary siya. Hati niya, maksud niya mag-revolution against ha Ottoman Empire, Turkey Uthmani. Mag-revolution siya against Turkey Uthmani. Amu in nag-away iban hi Muhammad ibn Saud. Muhammad ibn Saud, amu in siya in magkaput sin political matters sin revolution yaun. In Muhammad ibn Abdul Wahhab siya magkaput sab sin religious matters sin revolution yaun, na supaya mapatindug in Dawla Saudiya. Mapatindug in Saudi. Maksud separate-un in Saudi dayn ha Ottoman Empire. Separate-un in Saudi dayn ha Ottoman Empire. So, mataud manga controversy sa tungud sin amuin parkala' hinda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ini. Awn magkaumasa kitab, manga kakitab-kitaban, mataud, awn manga kabakan manga ulama namantugi kanila. Biyantug in da'wa hinda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hati niya, amu in nakapatindug sin Qur'an iban Sunnah. Nakaig sin manga shirik, bid'ah, kufur, khurafat, ha lawm Hijaz yaun. Amu yan. Mataud da isab manga kitab panulat-sulat. Amu in piyagmangi' nila in da'wa hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Karna' laung niya mataud dugu' nasag. Pag-ubus sin manga Muslim, amu in mayruun kiyapir sin Sharia Islamiyya, kiyapir nila. Tantu sadja, ha manga kataw-taymanghuran amu in miyabangad ha da'wa hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na bang sila pagbissarahun, marayaw hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ha manga kataw-taymanghuran isab amu in ahad ha manga ulama simulang kan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Bang sila pagbissarahun, marayaw hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nakabalik pa in kahalan ini pag-iya sin kaptangan namu' takna. Bang kami, personally, ha baran ku, in ha bihaun ini, in pangatud ku ha da'wa hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, biya' sin pangatud nila sin mufti sin Makkah ha jaman niya, hi Sheikh Ahmad Zaini Dahlan. Amu in nagpakul sin kitab Fitnatul Wahabiyyah. Agad aku ha pangatud, biya' sin pandapat nila Sheikh Sulaiman bin Abdul Wahhab, taymanghud hi Muhammad bin Abdul Wahhab. Jaman bihaun ini. Bihaun ini. Sumagawa', na kabalikan ta, pagka ha hula' Sambuwangan ini, awn manga kaguruhan ta, amu in biya' miyabangad ha da'wa hi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, malingkat kanila hipangasubu in parkala' ini. Kanila hipa-explain. Unu tuud. In katu' additional explanation na kuman, explanation nila. Ha tungud isab sin manga kitab na ukab ta. Bukun in controversy ha da'wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, bang in siya yaun in da'wa niya marayaw atawa kamangi', di' ta na yan makajari hinangun amu in, hati niya hikapagbukla' ha jaman bihaun ini. Di' ta makajari hinangun hikapagbukla' ha jaman bihaun ini. Misan isab, amu pa ka isab in da'wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Bukun siya hambuuk madhab ha lawm sin Islam, bukun. Bukun. Way siya miyabut pa level amu in madhab. Nahinang siya madhab. Da'wa sadja siya, campaign laung sin English, campaign sadja siya. Revolutionary campaign. Amu pa ka isab in hat revolutionary campaign. Misan pa madhab sara' ha lawm sin Islam, biya' na sin upat madhab ini, di' na makajari pagbukla'. Amu pa ka hat da kuman hambuuk sibi'-sibi' revolutionary campaign. Sin hambuuk guru laung ta ha jaman niya, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, di' makajari pagbukla'. Asal saya, in taud sin manusiya' bihaini, sambat pa Imam Shafi'i rahimahullah, إذا كان الرأي اختلف فيه. الرأي إذا كان اختلف فيه, apabila in awn na pagpaguwa' pandapat, maawn na sadja in pagbidda'-bidda' pandapat. Sabab da'wa hi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, maawn da isab in pagbidda'-bidda' pandapat, awn in umiyan marayaw, awn in umiyan mangi'. Depende na yan ha research niya kaniya pa kaniya. Yan. Na in mahinang natu' bihaun ini, magpakuan na sadja kitaniyu, mag-research na sadja kitaniyu kaniya pa kaniya.